Nga toh i pyrtuit yong nga Eunice Manar. Nga chong sah ha ka chnong Iooksiapkhla. Ka nyngkong dooh ka bynta ko nyngkong wa kwah ong wa na ka yi ka daw kyrchan u yong ma Rikut Parin. Nga ha ka jingchem ka yong nga, nga yoo wa u ma Rikut Parin toh u bru wa chemphang. U bru le wa em ya katæ ka jingmut ka jingpyrkhat kawa da rangbah. Wa em hok sakit katæ ka jingthrang lane ka jingangnud ha o, u man u le uwi na ki chakri yong ki paidbah. Ne yi daw pynman u kdaw ya kitæ ki jinglong ki yong o. Kawa nyngkong toh hi wa kat heipor wa nang man u kam u nongyahkhmat yong ka Jaintia Student Union. Da bun tylli bha ki kam kiwa da leh u neibynta ka ri wa ka jaitbru yong i. Khamtam hei yatoh wa ka blood bank. Yow chna hok iwa lyngba ki jingyalam ki yong o, heipor wa nang man u kam president yong ka JSU. Yei ki wanrah ya katai ka blood bank kawa em kattæ pitit ha Jowai. Kani toh ka jingkyrkhu bha ya i ki thaiñ chapoh chini poh Jaintia. Hawa ki manbei kiwa em kam emergency ya kitæ ki snam. Hei no i no i por i yoh i pynemkam. Kani toh kawi ka daw wa pynman wa u bru toh wa da rap chemphang wa em katæ ka jingmut lane ka jingangnud u kreh neibynta ka imlang ka sahlang. Kawa ar kawa mut ong wa kat ya ka MPSC cell, ka MBOSE cell, ki MPSC cell, kini toh heipor wa nang man u kam nongmihkhmat lane nongyahkhmat yong ka JSU, wa da wanrah u ya kini ki jingmyntoi, kiwa man le ki jingmyntoi bha lada pyrkhat bha phi mynchwa khamtam ya ka MBOSE cell mo. Mynchwa ngi ki khynnah u lai shadoh cha Shillong neibynta i kamwa khian wa khian, khamtam ya ki, ya u ong ya ki principal, ya ne kini ki nonghikai, kini ki skur kiwa phær wa phær, kiwa em cha thaiñ yong i. Lada toh hei bakla u change ya kitæ ki form, registration form, bakla number, bakla i, hap duk lai ki shadoh cha Shillong. Tæ lyngba ka jingwanrah ya kini ki MBOSE cell, man ko ka jingmyntoi bha ya i chini chapoh Jaintia. Wa ngi i duk i lai duk hadoh ha Jowai. Lada pyrkhat bha i tæ man ko ka jingmyntoi bha ya i. Tæ sa kawi wan, wa wat heipor wa nang man u kam nongmihkhmat yong ka Jaintia Student Union, kyntu u lane kyrpad u da booh u da ka jingthoh heitai ha District Council, wa ya ka ktien ya ki dak Pnar le toh em hi ki kynthup lang ki hapoh District Council. Tæ yow luti i le yow le bait, yow hi bait iwa kat ya ka dak Pnar, kat kamwa man kattæ da em ko hapoh District Council. Tæ ka yi ka jingyow luti yong nga hawa kyrchan o ya o, lane kyrchan o u pynpoi o cha ka thong ha kani ka por kam kani election MDC 2025. Ka jingangnud ka yong nga kam uwi u nongyalam yong ka chnong. Nga em katæ ka jingangnud wa lada i poi u cha thong kam uni u bru wa em katæ ka jingangnud u chakri paidbah. Lada pyrkhat phi ya ki kamwa da dep leh u heipor man em u ha katæ ka bor wa man kam u seiñ bhalang e. I yow jingmyntoi kiwa phær wa phær wa yoh i ha i, bun jait bha ki jingmyntoi. Tæ pyrkhat ko ha nga samen samen pynpyrkhat ko ya nga wa lada poi u cha ka thong, lada yoh u katæ ka pynkup i o katæ ka bor u chong u ha District Council, nga yow luti o wa ka jaitbru, ka imlang ka sahlang yong i, mynstep mynkawi nang man ko wa nang bha chuh chuh. Neitæ i daw nga mih o chakhmat u kyrchan yow ma Rikut Parin. Wa toh hei jingyow i yong nga samen, nga yow o wa toh u bru wa em hok katæ ka jingthrang u kreh neibynta ka imlang ka sahlang, wa em hok katæ ka jingthrang u kyntu ya ka jaitbru ka yong i, ka yong phi, ka yong nga. Du itæ hi ma, khublei chibun.